Kita lagi di tempat makan, tempat kita biasa nongkrong dan murah banget. Sekarang kita mau makan, gue makan Yupi Burger, kalau si Christian makan Chicken burger. chicken burger, dan yang paling the best di sini adalah ini. What's his size? Apa mas spesial? Pommes spesial. So guys, kita makan dulu ya. So let's go. Ini kentangnya garing banget, super garing. Terusnya pakai saus tomat, saus tomat, mayones, sama bawang bombay. Lepas. Tadinya biasanya kita pesennya tuh ini pommes spesialnya tuh yang gede, tapi ada yang mokal guys. Ada yang mokal, jadi pesennya piring kecil berdua. Ini sih daging semua, ini roti biasa, dan spesialnya lagi di sini tuh ini daun salad ya. Ini salad daun selada, ya kayak gitu deh. Terusnya tambah pickles, sama dikasih remahan apa? Bawang goreng. Sumpah enak banget. Dan ini kentangnya spesial banget, karena kentangnya tuh kayak dijadiin bubuk gitu, bukan bubuk sih, kayak ditumbuk gitu, di smash, habis itu dimasukin ke dalam alat, terusnya dipres gitu, jadi keluarnya panjang-panjang ini, kentang juga sih, terusnya digoreng, terusnya padat gitu di dalamnya. Terusnya garingnya tuh apa ya, garing banget ya, crunchy banget. Sausnya pakai saus mustard. Burgernya ya, mana namanya Yupi Burger. Dan ini burger enak di sini. Jadi lo kalau main ke kota gua di Oxford, ada namanya Emus ya. Oksono pesen Yupi Burger, dapat dah kayak gini nih gedenya.
Sumpah enak banget. 이거 소짜리. Heran gitu gua. Ada orang Jerman makan misain Coca-Cola, piringnya bersih. Gue bilang, loh kok piringnya nggak ditaruh di tempatnya sih? Terus dia bilang, taruh ke toilet dia. Ini rotinya aja udah enak banget dan garing rotinya loh, nggak mempem gitu kayak burger. Jadi kalau makan cuma rotinya aja juga udah enak gitu kan. Tapi gue biasanya ya kalau makan YouTube burger itu roti yang di atasnya dulu gue makan, baru guys, dagingnya kayak gini nih. Yummy banget gak sih? Bosan banget, lepas banget gitu loh. Lumer di mulut guys. The best burger in town ya. We all agree that this is the best burger in town. UP burger. But the chicken burger is also not bad. Huge. Ya, sangat besar. Waktu pertama kali gua kemari ya, gue tuh nggak pernah habis, selalu bungkus. I remember the first time I'm in here, I order UP burger, I never finish it. But now, easy peasy. And you lost weight. Dia bilang, Cold weather. That's it.
timbangan gue turun, tapi gue makan banyak. Dia bilang itulah winter, waktunya mau mamah biak, terus berhibernasi, makanya berat badan turun. Udah habis guys, dan gue juga bentar lagi habis. So jangan lupa di like, comment, dan subscribe channel kita. And jangan lupa Notifikasi. bel notifikasinya dipencet, kata si Babang Christian. So have a nice day guys. Bye bye. Cheers. God bless. Wait. Belum habis. Setelah kita selesai makan kayak gini, ya, ini kita susun piringnya, pastiin nih nggak ada remah-remah yang ada di meja, ya kan? Kita bersihin, terusnya diangkat, and kita bawa ke tempat naruh cucian piring kotor di Oke. Kalau di Jerman jangan males ya guys, soalnya pelayannya nggak dibayar buat bersih-bersih. Oke. So kita abis makan itu biasanya bersih-bersih sendiri, bukan cuci piring. Itu kerjaannya pelayan, mereka digaji buat itu. Tapi kalau udah habis makan itu bersihin meja sama taruh piring-piring yang habis kita makan itu ke tempat cucian kotor, karena itu wajib di sini. So see you guys soon. I hope this video can make a good information about how to live in Germany. So bye.